Үтүө күнүнэн ыҥырыылаах ыалдьыттар, күндү ааҕааччылар, Суоттубут нэһилиэгин олохтоохторо! Суотту библиотекатын саҥардыллыбыт дьиэтин аһыллыытын үтүө-мааны күнүнэн эҕэрдэлээн туран, бүгүҥҥү дьоро күн үөрүүлээх чааһын саҕалыырбытын көҥүллээн. Биһиги улууспутугар модельнай библиотекалары тэрийии библиотека дьыалатын сайдыытын кэрэһэлиир биир хайысханан буолар. Ол курдук 12 бастыҥ библиотека нэһилиэнньэҕэ интернет ситимин, аныгы технологиялары туһанан ааҕааччыны информациянан толору хааччыйаллар. Бу библиотекалар тупсаҕай оҥоһуулаах модельнай библиотека статуһун ылбыттара. Быйыл Саха Республикатыгар культура национальнай бырайыак чэрчитинэн ыытыллыбыт конкурска кыайан, Суоттубут нэһилиэгин библиотеката модельнай статуһу ылла. Библиотека дьиэтин аһар үөрүүлээх түгэҥҥэ аалай лиэнтэни быһалларыгар ыҥырабыт. Суотту нэһилиэгин дьаһалтатын солбуйар баһылыгын Сергей Иванович Ксенофонтовы, Суотту библиотекатын сэбиэдиссэйин Раиса Николаевна Черкашинаны уонна Саха Республикатын суруйааччыларын сойууһун чилиэнин, Сиккиэр библиотека иһинэн үлэлиир литература түмсүүтүн кыттыылааҕын Иннокентий Петрович Попову. Библиотекабыт таҥастыырбыт дьиэтэ үөрүүлээх быһыыга-майгыга аалай лиэнтэтэ быһылынна. Күндү ыалдьыттарбытын бука баргытын дьиэ иһигэр киирэргитигэр ыҥырабыт. Дьэ, аны билигин саха омук үгэһинэн тупсарыллан оҥоһуллубут модельнай статуһу ылбыт Суоттубут библиотекатын дьиэтигэр кытыан отунан ыраастанан, боҕуруоскай отунан сыт таһааран, эһигини алгыс ырыатынан көрсөр туой ансаамбыл. Үс үйэ тухары үдү турар үөрүүлэниҥ, Төрт үйэ тухары төрүүр уур төлкөлөнүҥ, Биэс үйэ тухары бигэ бөҕө билгэлэниҥ, Алта үйэ тухары Алла турар алгыстарын Сэттэ үйэ тухары Ситэ турар силистэнин Аҕыс үйэ тухары айгырабат айхалланың тоҕус үйэ тухары туола турар дьоллоноруҥ Дом, дом, дом. Билигин бүгүҥҥү үөрүүлээх күҥҥэ эҕэрдэ тылы биэрэбит Суотту нэһилиэгин солбуйар баһылыгар Сергей Иванович Ксенофонтовка. Бүгүнү бүгүн оттон биһи нэһилиэкпитигэр үөрүүлээх күнүнэн бэлиэтиэххэ наада. Биһи быйылгы сылга Раиса Николаевна бу көмөтүнэн уонна бу централизованный библиотека көмөлөтүнэн конкурса кыттаммыт биһи библиотекабыт модельный статус ылла. Бу статус ылбытыттан сүрдээх элбэх киһи кэлэн аҕаллылар уонна аппаратура кэллэ. Биһи Библиотекаларбыт библиотекабыт ааҕааччыларыгар, нэһилиэгин олохтоохторугар, онтон бу билигин аҕыйахпын баҕарабын. Онон биһи дьаһалта кыттан эмиэ кыратык үгүс көмөлөһөммүт эмиэ бу библиотекабыт көстүүтэ үчүгэй буолар туһугар сүппүт Онон библиотекабытыгар өссө элбэх ааҕааччылар эбиллэ турдуннар күннэтэ. Онон уутук сыппыт уонна элбэх ааҕааччылаахпыт. Махтал буолуохтун. Дьэ, үөрүүлээх быһыыга-майгыга библиотекабыт ис тутулун, бу саҥардыллыбыт модельнай библиотекабыт туох да уларыйыы буолбутун кылгастык кэпсииригэр тылы биэрэбин. Библиотека сэбиэдиссэйигэр Раиса Николаевна. Өлүөнэ эбэ кытылыгар нэлэһийэ сытар Суотту былыр-былыргыттан талба талааннаах дьон олорор айар-тутар дойдуларынан Уус Алдан биир улахан нэһилиэгинэн буолар. Суотту нэһилиэгин библиотеката улуустааҕы кииннэммит библиотека тиһигин 15 нүөмэрдээх филиала. 727 ааҕааччылаах, 13 тыһыынчаттан тахса фондалаах. Библиотека нэһилиэк историятын үөрэтиигэ, харайыыга, тарҕатыыга тумнаахтык үлэлээн, манна сыһыаннаах элбэх докумуоннары, хаартыскалары түмэр. Кыраайы үөрэтэр пуонда биир дьоһуннаах чааһынан киэн тутта ааттыыбыт биир дойдулаахпыт Сергей Степанович Васильев-Борогонскай Платон Васильевич аятынан государственнай бириэмийэ лауреата, общественнай деятель, улахан салайааччы, Кини төрөппүт кыыһа библиотекарь идэлээх Анна Сергеевна Полякова биһиэхэҕэ түөрт сүүсчэ кинигэни бэлэхтээн, бу бэйэтин библиотекатыттан биэрэн биһиги бүгүн кыраайы үөрэтэр пуондабытын хаҥаттыбыт. 2019 сылтан саҕалаан культура национальный проект чэрчитинэн бүтүн Россия үрдүнэн библиотекалары модернизациялааһын саҕаламмыта. Биһи республикабыт бу хамсааһыҥҥа кыттан республиканскай модельнай библиотекалары тэрийэр хайысханы тутуһара кэрэхсэнэр. 2020 сылтан саҕалаан культура национальный проект чэрчитинэн республикатааҕы конкурс ыытылынна. Ол конкурс түмүгүнэн Суотту библиотекатыгар 816 тыһыынча суммалаах үп көрүлүннэ. Онон биһи библиотекабыт саҥа аныгылык кэлгэ тахсар кыаҕы ылан, үөрэн-көтөн Наталья Николаевна, Феврония Гаврильевна көмөлөрүнэн уонна салалталарынан сайыҥҥаттан ылата дьэ мебель ылааһына, кинигэ сакаастааһына, оргтехника сакаастааһына оннук үлэ түбүгэр түспүппүт. Баһылыкпыт Василий Иннокентьевич Иванов эмиэ бу хаччы көрүллүбүтүгэр сүрдээн өрө көтөҕүллэн үөрэн, биһиэхэҕэ бу библиотека ремонугар 120 тыһыынча суммалаах харчыны үбү-харчыны көрдө. Онон биһиги библиотекабытын саҥаттан муостатын оҥорон, линолеумун тэлгэтэн, кырааскалаан бу сырдаттыбыт уонна саҥа үктэлгэ киирэргэ бэлэмнээтибит. Саҥа мебельбит кэлэн, билигин олоччу уларыйдыбыт уонна оргтехникабытын туруораммыт, саҥа кинигэлэрбитин туруораммыт, ааҕааччылары бу пандемия аастаҕына көрсөргө бэлэммит. Кинигэлэрбитигэр киирдэххэ, биһиги бу фондабытыгар саҥа 200 кинигэ кэллэ. Кинигэлэрбитин сакаастыырбытыгар ааҕааччыларбыт запростарын үөрэтэн, толкуйдаан сакаас оҥордубут. Онно холобур ис хоһооннорун ырытан көрөр эбит буоллахха, манна Россия уонна тас дойдулар автордарын ааҕааччы кэрэхсиир бестселлердэрэ, холобур чэ, ааттыыр буоллахха Сергей Довлатов Түөрт томнаах кинигэтэ, Виктор Суворов Маршал Победы, Последняя республика, Павел Санаев Похороните меня за плинтусом кинигэтэ, зарубежный бестселлердэр Кен Кизи Над Кукушкиным гнездом, Джейн Остин Гордость и предубеждение, Чувство и чувствительность, Мегги Стиветтер Дрожь курдук кинигэлэр онтон да атыттар бу кэлэннэр биһиги фондабытын хаҥаттылар. Ону эһэргэ справочнай хабааннаах кинигэлэр, үөрэтэр ис хоһоонноох туһалаах кинигэлэр бу холобур Холобур буолан иһиннигитигэр тураллар холобур 100 умных цветовых решений, ага, вяжем спицами. Холобур биһи таспытыгар манна художественный искусство оскуолатын художественный кылааһа баарынан искусство рисунка бу уруһуйга аналлаах кинигэлэр, шьем по ГОСТу диэн мебель реставрации декор. Чэ, холобур биһиги ааҕааччыларбыт маннык кинигэлэри үрдээн ыйыталлар диэн. Уонна бу Красная книга России диэн эмиэ Оҕолор даҕаны улахан да дьоннор үрдээн интириэһиргээччилэр. Лучшие путешествия 2020 года диэн уонна оҕолорго аналлаах эмиэ наһаа элбэх интеллектуальнай оонньуулар, пазллар, араас ис хоһоонноох сайыннарар, үөрэтэр уонна аралдьытар ис хоһоонноох элбэх кинигэлэр кэллилэр. Быйыл дьэ биһиги детскэй отделга бу маннык туруораммыт эмиэ саҥа мебелинэн хааччыйан бу оҕолор кэрэхсиир бу кресло подушкатын туруоран. эмиэ саҥа кинигэлэри ууран, саҥа кэлбит мольбербытын туруоран уонна саҥа кэлбит оонньуурдарбытын туруораммыт бу маннык детскэй отдел тэрийдибит. Оҕолор күннээн кэлэннэр интэриэһиргээннэр манна ааҕыахтара, сынньаныахтара диэн эрэнэн турар. Библиотека аныгылыы техниканан хааччыллан ааҕааччыны кытта үлэтин хайысхата кэҥиир. Бу смарт лабораторияҕа киирдибит. Модуль зал 3, зал VR 3D ачыкылар кэллилэр. Кинилэр көмөлөрүнэн ааҕааччы виртуальнай эйгэни кытта алтыһар. Манна икки Adobe Photoshop уонна Movavi Video Suite программнай обеспечениелаах компьютердар, улахан форматтаах Wi-Fi-даах смарт Hyundai телевизор библиотека үлэтигэр саҥа сүүрээни киллэриэхтэрэ. Саҥалыы оборудованиенан хааччыллыбыт библиотекабыт эдэр ыччаты, ааҕааччылары угуйа туруо диэн эрэнэбит. Онтон бу ыччаттарга сынньанар уонна ааҕар условияларын тэрийэммит маннык муннук тэрийдибит. Ону сэргэ Ipson 3 А3 встроенный принтер, брошюратор кэлэннэр, брошюратор кэлэннэр биһиги бастакы бэчээтинэй продукциябытын литературнай түмсүүбүт айар куттаах Федора Васильева Сайыына хоһооннорун хомуурунньугун бэчээттээн таһаардыбыт. 3D ачыкыбытын боруобалаары уонна оттон саҥа библиотеканы көрөөрү-истээри билигин ааҕааччыларбыт сүрдээҕин кэтэһэ сылдьаллар. Пандемия хаһан түргэнник ааһан дьэ манна кэлэллэрин кэтииллэр. Биһи ааҕааччыларбытыгар бу библиотека библиотекабыт сүрдээх интэриэһинэй буолуо диэн аныгылыы хайысханан аны үлэбитин саҕалыырга бэлэммит. Республикабыт салалтата, Саха Республикатын культураҕа уонна духовнай сайдыыга министерствота, республиканскай модельнай библиотекалары тэрийиигэ туһуламмыт үлэлэрэ биһиэхэ тыа сиригэр ордук наадалаах, туһалаах уонна кэрэхсэбиллээх дии саныыбын. Түмүккэ Суотту библиотеката модельнай статуһу ыларыгар көмө-тирэх буолбут Национальнай библиотекабытыгар директор Саргылана Васильевна Максимоваҕа уонна оттон бу библиотекабыт дизайныгар көмөлөспүт АГИКИ Арктическай культура институтун студеннарыгар Сивцева Сардаанаҕа, Айнитова Сайынаҕа биһиги библиотекабыт аатыттан, ааҕааччыларбыт ааттарыттан барҕа махталбытын тиэрдэбит. Уонна махтанабыт бэйэбит олохтоох нэһилиэкпит дьаһалтатыгар, баһылыкпытыгар Василий Иннокентьевич Ивановка кини маннык биһиэхэҕэ эмиэ үп харчы көрөн бу дьиэбит саҥардылларыгар күүс-көмө буолбутугар.